Idol. Ako ililiyon, idol. Tora dol, atong tanawon dol. Kasi nahulog. Tora dol, atong tanawon dol. Hala dol, hala dol. Lagi ang bakan dol, ano ni dol? Atong tanawon kung saan ni dol. Lagi ang bakan dol. Ew, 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 ew. Dila tanawon dol, tanawon dol. Idol. Kung saan ni dol? Tora dol. Nahulog. Atong tanawon ni dol nga, kung saan nila ipadawi dol. Kinog ang bakan po niya dol. Ngano daw ini? Ang bakan po niya. Ngano tong yung bakan inato nimo? Nahulog na ko. Ah, nahulog dai siya dol. Nahulog. Tora dol. Atong dungaw-dungaw na ko. Nahulog na ko. Atong tanawon dol ha. Tanawon ra na to dol. Ang video dol unsa ni ilang ibirada dol. Pala niro lang sa ni Idol. Ra. Hapit na ni, hapit na Gabira na sila dol. May gani kay nakauban ko og Japanese fishing idol sa Na? Cesar Montano noon pang Usa daw ay Mga isda tuig. daw ni Idol. Dol, hapit na maabot dol. Hapit do kayo maabot dol. Ato kung tanawon niyo sila ibira dol. Ngano po ni silang duwa na busy magmaayo. Atong tanawon ni. Ayo agli-li. Kung sa'y nakita ninyo diha. Atong tanawon dol. Tapos agli-li, usalan daw ni. Ra dol. Atong ang tanawon dol unsa na dol. Unsa na sig birada niya dol. halang man ng Ah. dagat. Unsa ni ilang gibirada ko idol. Isda man na Idol. Na Isda to. isda kuno dol. Isda na, isda. Isda kuno dol, isda dol, ra dol. Isda Idol. Isda dol atong tanawon dol. Atra dol. Ah, kuan igitwer. Igitwir kuno dol, igitwir dol. Igitwir dol. Ni Idol, igitwer. Ya ani mo ganso, unsa ni mo ganso? Unsa ni mo ganso? Usa ka la la. Ato na. Plaster ni mo ganso. Ano na ko? Hala. Igitwir kuno dol, unsa ni dol? Ha, igitwir day dol. Igitwer. Tara, Dol. Idol. Igitwir. Bator dai bayang gahi adi ay. Isda nila ibirada day dol. Ha, dol. Tuwa na dol. Ato rin tanawon dol ha? Unsa nilang si bira dol? Dara. Dara Idol, hawiri ri Idol. Abi idol. Tra dol. Abre na na dol, tra dol. Tapos nandu dol. Usan ko lambot idol. Oh, kana nya ra Idol. Atura dol. Atura dol, ilan na ibira dol, tra dol. Unsa ni dol? Atura dol. La patay naman na dol. Tay na buhi pa ni. Abuhay pa kuno di ay. Lagi binola na dol. Sus, Ginoo. Patay naman di ay. La. Gamay ra na dol. La. Muni yung ibira nila dol oh. Da gamay ra na dol. Pagkaisda dol. Sarangan sila dol no. O dagang salamat Jesus name nga itagaan mi og kuan pinyahon. Amo ra po nang gihirot ning sudan kay lami man nagisudan mga idol. La. Ako Idol. Hala dol. La. Gibigan dol, dol. Ayos. Ayos kayo dol. Salamat sa grasya Idol. Thank you, Na Lord, sa imong grasya.